vana mul kiusab mind. Kuule, vana moora. Otsi oma võtme. Veiko, mis kui vana mul välja? Otsusta ära, mida sa teha tahad? Rais, ma olen sulle vitsa võtta. Ma võtan uue vitsa võtta. Mul on puh, ma olen sulle tulle ka läbi natuke. Tule, turkab mingi oksa. Jaa, ma panen sulle selle suhu, kui sa kohas sulle. Ära kilju, kui pootas, põle lõlja on teha. Kus on tunnusti mõelda? Nii ära välja! Nii ära välja! Oota, mida meil? Okei, ära oli mees, ära oli mees. Mees, see on nii kool. Mingi perse, mida te tegite? Kas see vitsas see naerik? Kus sa naerad see lõlja? Ma teed on siia. Mis sa naerad? Ooh,